Ministériu Transporte no Komunikasaun realiza workshop Konsulta Nasionál ba Dezenvolvimentu Estratéjia no Lei Meteorolojia Timor-Leste. Atividade workshop ida-ne'e realiza iha Maubara Room, Timor Plaza, tersa-feira, loron 23 fulan Jullu tinan 2024. Ministériu Transporte no Komunikasaun Miguel Manutelo hatete, workshop ida-ne'e hanesan parte konsultasaun ida atu elabora dokumentu rua, ida kona-ba estratéjia nasionál ba meteorolojia no ida seluk atu elabora lei ba meteorolojia nian. Enkontru ida-ne'e hanesan parte konsultasaun ida atu elabora dokumentu rua. Ida kona-ba estratéjia nasionál ba meteorolojia, no mós ida fali atu elabora lei ba meteorolojia, servisu meteorolojia. Jadi ida-ne'e parte konsulta ida, reuniaun konsulta ida. Hanesan ohin ha'u-nia diskursu ha'u hatete katak, ita-nia konsultór mós halo ona, ita-nia vizita ministériu balu, ajénsia estadu nian balu, ita informasaun balu, para kontribui ba elaborasaun. Ne'ebé ohin, ita halo reuniaun ne'e, semináriu ida atu elabora dokumentu rua, ita kalendáriu ne'ebé aprezenta husi konsultór ne'e katak, outubru hanesan ne'e sira draft ne'e sira finaliza. Signifika katak ha'u iha tempu uitoan para aprezenta tanba lei ita tenke ba Parlamentu, lori ba Konsellu Ministru para halo apresiasaun. Quer dizer, depois de apresiasaun, ha'u iha tempu, fulan outubru, to'o ba karik, primeira, segunda semana, fulan novembru, tanba hanesan hatete. Ita haruka lalais ba Parlamentu mós, iha tinan ida-ne'e kuandu tama ba novembru, hahú ona, halo audiénsia, Parlamentu halo audiénsia ba ministériu sira kona-ba Orsamentu Jerál Estadu 2025 nian. Ne'ebé posibilidade ne'ebé ita bele karik ba Parlamentu bele iha tinan ne'e, mas aprovasaun lei ne'e pode ser sei la akontese iha tinan ne'e. Iha hanesan temi, se lalais liu primeira semana fulan Janeiru, tinan 2025. Konsellu Ministru halo de'it apresiasaun. Lei tenke aprova husi Parlamentu. Apresiasaun ba draft ne'ebé ita. Enkuantu Prezidente Autoridade Nasionalizada ba Alterasaun Klimátika, Felisberto Araújo, dehan, programa workshop ida-ne'e hola parte projetu ida kona-ba oinsá haforsa reziliénsia sore mudansa klimátika. Programa ida-ne'e faz parte husi projetu boot ida kona-ba sistema oinsá haforsa ita-nia reziliénsia hasoru mudansa klimátika. Osan ne'e mai husi Fundu Klimátiku Verde. Fundu ne'e disponivel iha estranjeiru, ho ninia sede ne'e iha Koreia do Sul. Nasaun riku sira, sira tau osan iha fundu ne'e para atu bele ajuda nasaun ki'ikoan sira ne'ebé hetan impaktu husi alterasaun klimátika. Hanesan Timor-Leste, i elejivel atu asesu fundu ne'e. Maibé atu hetan fundu ne'e tenke liuhusi ajénsia internasionál sira ou nasionál sira ne'ebé akredita ona iha fundu ne'e, fundu rekoñese ona. Entaun, fundu ne'e fó osan 21 milhões e tal. Governu kontribui 700 mil, maibé ida-ne'e la'ós osan, ne'e hanesan bolu in kind, liuhusi saláriu funsionáriu sira, gastu operasionál sira. 21 milhões, 20 milhões, 20 e tal milhões ne'e mai husi Fundu Klimátiku Verde ne'e. Fó liuhusi organizasaun internasionál Nasoins Unidas naran UNEP. Nia mak ajénsia ONU nian toma konta kona-ba protesaun ambientál. Entaun sira fó osan ne'e, balu jere 3 milhões ida jere husi autoridade ne'ebé mak ha'u prezidente ba, Autoridade Alterasaun Klimátika. Iha tinan kotuk ho tinan ida-ne'e, sira fó ona 1 millaun ida ne'ebé ami jere. 1 millaun ne'e fahe balu ba autoridade protesaun sivíl, ne'ebé hola ekipamentu ba sira, balu nia orsamentu aloka ba Diresaun Nasionál Meteorolojia no Jeofízika, Ministériu Transporte no Komunikasaun. Depois balu mós ajuda ba atividade relasiona klimátika ne'e mak ba iha CVT, Cruz Vermelha Timor-Leste nian. Entaun, osan ne'e balu jere husi UNEP rasik, balu ne'e transfere mai autoridade alterasaun mudansa klimátika ne'e. Ha'u prezidente ba. Tanba ne'e mak atividade ne'e finansia husi orsamentu ne'ebé mak iha ami, ne'ebé hodi ajuda programa ne'e. Programa ne'e, nia objetivu ne'e para atu bele halo diskusaun, buka informasaun halibur, para aban-bainrua bele estabelese estratéjia meteorolojia iha Timor-Leste. Depois mós halo lei meteorolojia para atu bele halibur forsa hotu-hotu ne'ebé disponivel para oinsá DNMG ne'e bele hala'o nia funsaun di'ak liután. Depois haree mós posibilidade karik ne'e kabe ba membru Governu Tutela, karik oinsá atu hadi'a liután DNMG nia papél iha futuru. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post.